Ju ju bap lok, bei lok, ma lok, bon lok. Te ecche mui tomare hombe Parbotto Chottogramor ei je dirgho griho juddo, maramari, habahabi, iyenor karonan hi ba iyenor utpotti huttun? Siyenor utpotti olode hottar rajniti, khotigrosto rajniti, opobad, mittacharor rajnitir karone. Siyen bodoi suru oyede PCJSS-or maddhome. Karon tei olode ekko dol elo Parbotto Chottogramot, bad bagi Parbotto Chuktir por olode hi nang hoide UPDF gothon oye, tar por por bad bagi dolun, songothonun ecchonde. Tai bego agedi senotte PCJSS-o idu age proshno eje. Hitte holung se hodagan? Ei manuj marinei, hotta gurinei, onyore ba manjore hoti kosto gurinei, hoti gurinei, hoti sadon gurinei, kimba opoprochar, mittachar gurinei bir purush ole no pare, sopholota orjon guri no pare, kimba manjor mon joy guri no pare. Borongso ei hottar rajniti, manuj marinei, hun gurinei, opodosto gurinei, khotigrosto gurinei, borongso sotruta toiri oi ebong nijor je ekkan sopholota obar hoda, senor bada oi darai. Ei senor bastobik udahoron olode PCJSS-or. Ei je PCJSS-e ekkan dirgho andolon guri ejer ama Parbotto Chottogramot, ekkan asa, akankha, sen olode Parbotto Chottogramor bek jattunor odhikar kimba sasok gostittun mukti. Kintu te siyenor bertho oye. Hitte bertho oye? PCJSS-or ei bhul sinta dharagan. Kottrittobadi rajniti. PCJSS saide banate Parbotto Chottogramot rajotto gotto, tei khomotat thedo, ta siddhanto loi hi nang hoide jao barodo. Mane binno mot, binno siddhanto dorkar nei. Te manuchun jekkene hi nang hoide ekka Parbotto Chottogramot lega pora sikkon, jemon totkalin satro porishod kimba satro netagun jekke lega pora siga suru gocchon, pittimiyan jana suru gocchon, boi pustok pora suru gocchon, binno mot diya suru gocchon. Bishes guri Parbotto Chuktir por jekkene binno mot diya suru gocchon, ekka ekko hobulo gotton ei somaj bebosta, rajnitik, politics, biplob nineni. Te sekke hoite PCJSS-e binno mot grohon gorana bad di, ba te siyen sikar no gore. Te jara binno motadorsho, binno mot poson gojjon, ba alada guri kichu ekkan guribar seyon, ba talloi sohomot no on, agree no on PCJSS-oi, direct sigunore habana, marana, dome ragana, kimba duri no pele, hayot no pele, bibinno opoprochar, mittachar, henosta gurinei jenduk guri obok tare domebar chesta gorana. Iyen olode ama Parbotto Chottogramor sobcheye bhul podokkep. Hittei marinei, habinei, khotigrosto gurinei, opoprochar gurinei manjore dome ragei no pare. Borong sen ulto oi di aro barede. Jemon ei je Santi Chuktir por PCJSS gothon oye, tor chuktibot bhul age, komti age gurinei. Te PCJSS-e siyen grohon no gore. PCJSS-e direct hi nang hoide UPDF mara suru gocche. Tumi iju no gotta. Tomar kono odhikar nei ebong tomar joggota nei gurinei te direct UPDF mara suru gocche. Te joto UPDF macche, toto UPDF bari jeyondoi. En gotte gotte PCJSS-or obbontorin hi nang hoide kondolot hi nang hoide tarar agun lagi jiyegoi. Te siyot tara tara porjonto maramari gocchon. Tara tara porjonto bag oi jeyondoi. He? Emon agede sei obbontorin kondolot JSS-o bidire bidire maramari gurinei manuj mocchon. Sei posa bagun ikkunu kobe UPDF-ot jog dondoi. Tumi babi paro? He? Totkalin Santi Bahini, PCJSS-or neta kormir po ikkunu UPDF-ot ham gottonde. JSS-or rokto pele han. Sikke obosta. Toile Amar ei dirgho griho juddoganor pholapol olode ei je ja kichu ok, binno mot ok, alada guri sinte gottok, somalochona ok, he, senore birodita no gorana, kimba birodita gurileyo siyenor ontoto hi nang hoide hunahuni, khotigrosto gora guri, opoprochar gora guri no gorana. Borong ulto siyenor aro nijor protidwondi oi daraide. Jemne PCJSS-or protidwondi oi dareye, se loge hi nang hoide tar berthotar karon oi dareye. Aro ekkan hoda, sohoj bhabe jodi mui tomare example dunge oi siyen. Ei je mui ikku bottomane PCJSS-or nineni hoda hongor, somalochona gorongor, ta bhulani duri dongor. Ikkunu mui jodi Parbotto Chottogramot ejong, ba je hono jagat jodi tara more pande oi, PCJSS-or neta kormigune more mari felebak. Accha, ei je mui somalochona gorong, he, mui bhulot dorong, bibhinno bhabe mui lega legi gorong, talk show gorong, enekke guri maje moddhe Facebook-ot ei hoda batta hongi. Accha, more mare felele hi PCJSS-or somalochona lega legi bondo obode nai? No obo. Ek Progga Taposh marilibak, khotigrosto guriba, 100 Progga Taposh udiyebak. Hittei mui jototuku mone gorong, Parbotto Chottogramot PCJSS-or mottun besi probab nei arar. Settur pojjonto lungegoi PCJSS-e. PCJSS ei muhutte tigi agede, ba nangan agede, siyen ekmatro MM Larmar name. Sei loge ei je dirgho 73 sal hoite je sot sot hi nang hoide neta kormi jibon duon, boli duon, rokto duon, ei se abegor karone manuj ekhono porjonto PCJSS-ore kichu sonman goronde. Kintu bottoman projonmogune mui mone no gorong ba sadharon jonogon PCJSS-ore manon kimba sroddha goron ba ta ugure bhorsa goron. PCJSS nineni hono jone hissu hoda no honde, no madonde, ekkan karon olode dorande. Karon PCJSS-e hottar rajniti gorede, khotigrosto rajniti gorede. Main bisoyan olode PCJSS nineni hoda no hon, no madon, somalochona no goron, kimba montobbo no goron. Thik todrup, jemon arokkan jodi mui example donge oi, ecche jodi PCJSS-e more hotta gorede oi, jemon PCJSS-or neta kormiye more khoti gocchon, he? Te ecche jodi by chance aro more jodi plus duri pele, ba je hono jagat pele jodi more hotta goron, mane mare felande oi, hintu guri 100 Progga Taposh udibak. Te more jodi ecche tara mare felande or, mor beyun udi ebak, he? Mor dakke padacche pije mujunge theye manuchun udi ebak, he? Mor je soto soto subakankhi agon, sigun udi ebak, mor somomona, muktomona, he? Mo loge ham guriye manuchun hi nang hoide sigun, tarar monor moddhe agat lagibo. Are hoibo Progga Taposh maribede tui? Hoibo Progga Taposh dome ragebede? Hoibo Progga Taposhor lega, hoibo Progga Taposhor somalochona tui bondo guribede? He? Ibe adunik jug, bigyan jug, projukti jug, technology jug do, manuchunor chinta shokti paltiye, chawa pawa, asa akankha paltiye do manuchunor. He? Ami se ar 70-80 dosogot do bosobas no gurir. He? Ami sei, iye, hi nang hoide se gono line-ot sidi potro jugot do ami bosobas no gurir. Ami bosobas guritte hi nang hoide computer, ei je mobile, internet, he, Facebook, social media jugot bosobas guritte. Ami se hi nang hoide 70-80 dosogot dokke gurinei ami sinde guri bure no ebong do. Iyen olode buji no paranar berthota ole PCJSS-or. Sompurno ei je amar choloman je grihojuddho, bhratritto songhat, obosan, obonoti, ja kichu oye, iyenor mul karon olode PCJSS-or netritto. Dhonnobad bekkunore.